Friend song, jotono no hor kaham, lamsogo friend song no. Haino hai, norok bai live o haijak kha do, kok salaina hinwi. Tini salo to norok bai malailiya. Current kwrwi wngwi ani bo mobile battery kwrwi wngwi norok bai malai maliya do, friend song. Phaibai di friend song, ani live o kok salainai. Comment khaibai di friend song. Hello friend song, hello, hello, comment khaibai di please. Hello friend song. Phaibai di, phaibai di, comment khaibai di. लिखा है। Comment khaibai di. Hello, Hampu, hor kaham nono bo. Tamo khe tong saga de. Tamo khe tong sa de tabuk, mwnai Hampu. Comment khaidi, tamo khe tong. Like rikha, tonikha, oho, tamsa swk. Like rima bai ba aswk tonina yatsa bo. Bapre. Tamsa swk taratari. Like rikheno thanai jara bo kwpal. Comment khaikha rikha. Tamo aswk thana bado bo. Thana rok ta do de, comment khaikha de. Ha, tamni bagwi sa. Tamni bagwi kebo kwrwi hinwi tongkha swlwk. Tongo ang norok bai logi o. Comment se khaide, tamni kebo kwrwi wngnai. Tamo bothor wngkhe. Tamoni aswk bwkha rok phatina naikha se. Bwkha phatina sinaio nono buibai nukhe no. Abo bo gan se bwlasa gan, gan. Gan se bwle nini amo bo. Tamo khe tong sagre ako Hampu, tamo khe tong. Sorry, nono sanai. Tamo sai naimani ya, mistake. Mane, sorry, nono sana naimani ya, mistake. Mane, tamo abo sana naimani mistake wngkha. Tamni mistake wngkha sagre. Tamo sajak khe? Kunu ya akon ta, tamna kunu ya rok akorok. Tama swk chorima hai se norokni comment khaima bo. Ta joli khudi, tara koto song. Nasuk joli khe phungsa bui rwdi, teibo kha hamwi tongdi. phai? Tamo live ba back khai tlang swk hampu khe. Ako dong. Tamo like rima ba back khai swk. Like rimani back khainai da thingkhe puila ono riya tongdi aswkno kok. Riya khe riya, like riya khe tongdi, tobo back khainai rok hinkhe puila ono ta ridi. Ani yango back khaima se nukjago hinkhe. Comment khaibai de, friends song, sab sab ani LB nai tong, please comment. Comment khai de. Please, ani channel bo subscribe khaibai de, sab sab ani LB nai tong, sabai de, comment khaioi. Ani mwnai monini songkhe hasa hayako poriya tongbai khe sido. Tokhe ako, bye, good night. Doda ako, nono bo good night. Thudi, thuna khe. Thudi, thudi. Thuna kho thudi bas paikha ang tai comment poriya. Sabo hino ani LB o nice. Tong comment rok khai de. Sabo sabo ani LB nai tong comment khai bai de mwnai song kisa. Ang se hinwi rok comment khai bai do. Nini o English English rok ang bujiya. I am not hearing your live stream rok ang bujiya. Phaiya khe phaiya tongdi, live naiya khe naiya tongdi, bas kunu kok kwrwi. Nono bo ang naiphidi naiphidi hinwi bo tongya. Sabo mwsai tong, kebo mwsanai kwrwi. Kebo mwsanai kwrwi, sabo mwsanani. Okay, bai nini tamo khainai tongmwla na. Walai kok rok ta sadi comment rogo. Aswk walai kok hwnkhe comment ta khaidi, bas paikha. तेरे लगे हम तेरे लगे। Hello guys. Sare, tamo ani mwnai Kapil de obo bo. Hello guys, sabo wngkha ani mwnai Kapil no da wngkha sagade. Bo nongnai, ang saimano. Mwnai Kapil, like done. I, ani mwnai Kapil phaikha. Ani mwnai Kapil. Tamo nwng aswk din borok kwmai tongwi thai hino, kwpal. Borok kwmakha sagade mwnai Kapil aswk dini pore tamo tongsa, tamo khe tongsa hima da? Achugwi tongo mwnai Kapil, achugwi tongo, achugwi. Nwng khe tamo khe tong sagade mwnai? Nwng khe tong, omayo, ani MB ba tamo paikha swlwk. Channel tamo subscribe please do. I, khainai, khainai. Nwng bo khaidi ano, ani channel no mwnai. Saimankha, mwnai Kapil no. Comment khaibai diba sa, tamo khailiya aswk, mwnai Kapil. Biyang kwmai thangkha sa. Online. Tamo online. Yango wngkor phaidi current buruk. Tama? Tam logi, logi tongwi tam nono nangma sa. Nwng lila phano wngthung, nwng lila no ang nangya. Ang bai se khadi hai. Mwnai Kisu, nono bo good evening. Tamo khe tong sagari mwnai. Tamo khe tong sagari mwnai Kisu. Ako rupa do. Tamo no ako rupa do hwnkha hampu khe. Tiprasa editor khe tamo phai khe no haha hinwi ba mwnwi khase mwnai. Mwnai Tiprasa editor hinkhe tamo phai khe no haha hinkhe sa Kapil hampu sari, sari po hampu mwnai Kapil bai sabo kok sai tong nini ayango. Lila pho, Lila, Lila, I am Lila hin sai kwlango. Bo bai, bo bai video khaidi sao Lila, o Lila, I am Lila hin sai kwlango. Sabo tamo sa nono. Lila, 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 Lila. Chini parani Lila, o da Lila hwnmani. Hello, mwnai Antor sare. O, ani bwsai Ananto se. Mwnai editor, Lila, Lila. O, Lila se Lila, Lila. Ang bai short film khaina da hinwi swngo, Lila. Tamo buk ani lwini lila lok. Like bon. Oh my you. Like rok se bon rina ko bokhai. Ride, ride, ride banai like bon khai no. Mwnai Tiprasa editor no. Tiprasa Boyar Vlog. Hai, sari sari Tiprasa Boyar Vlog. Tamo khe tong sagari. Tamo aswk nwng ba nini bai no aswk hamya khe comment khe khe sa mwnai Tiprasa. Kaisa hai elka ni borok wngwi tong twtwi. Nwng ba chini elka ni se le mwnai nwng tei support rwna ba chwngno mwnai Tiprasa Boyar. Teibo support khaina ba. Ako rupa toni kha. Tamni bagwi se aswk tonani hinkha ro wngkok khe hampu khe. Comment khaikhe tita. Tamo mui songkha. Ani chwla Anantor. Ang le tini mui kwrwi. Tambai mai chanai ang saimaliya. Ba ang nono hamya comment khaya. Ble bai. Nono hiyo mwnai Tiprasa. Nono ya, nono ya. Mwnai Tiprasa editor. Nono yo. Iko se, Tiprasa Vlog se. Tiprasa Boyar Vlog se. Nono ya, nono ya. Mwnai Tiprasa editor nono ya. Tamo hun ek sok hin rohor kasa. Kapil maida sakha. Mai chaya kho mwnai Kapil. Haino, tangwi haino, tangwi haino. Bai love you, haha. Mwnai, mwnai Tiprasa editor nono bo love you too do. O, ano ya dia, tamo diba. Ano ya dia, haha. Nono ya mwnai, nono ya. Kapil, hampu biyang. Sido biyang thangkha, hampu comment khaidi po, mwnai Kapil sao. Hampu, hampu, haha, ang chuwak nwngjak se tini kisa. Chuwak nwngjak se wngkha, mwnai Tiprasa editor khe, kok kwrwi, kok kwrwi, nwngna bo nango kisa misa na. Ang arono, ang orono pho mwnai Kapil. Tongpho, tongpho. Kisa sago khopjak pa mwnwi muchung ta na mwnai Tiprasa, kok kwrwi, kok kwrwi. Kapil, ma mwnai Kapil bo mwnwi jak ha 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 hwnwi. Single chwla si hinkhe ba chuwak nwng ta ha ha. Kok kwrwi, kok kwrwi. Single jora ba tai ta bwsa na. Single tongphuru no je nwngnani, je chanani tongna nango. Bihik bwsa mankhe masa ya ma nwngya wngnai se. Tamo wan, tamo wang sing pong. O mai o, nini o kok ma rwkha mwnai. Mwnai Tiprasa editor tamo wang sing pong rok hinbai kha sa abo. Kehena sabo, boroni bo. Ha, kehena bo sini parani no bwle. Mwnai Kishore, kehena bo sini parani no. Sini para kaisa no ang bai. Hampu ma. Comment khai de, Hampu bo, please. Ang kaijakya bai, ang bwrwi rokno jolio, ha ha. Tamni bwrwi rokno joli sa? Bwrwi rok sara chwla rok tong da man ba? Bahai khe chalainai joliwi. Hampu ma. Ani comment miss nangya hai phano reply do, sorry. Tama? Ani comment miss nangya hai phano reply do, sorry. Mane, tam hwnwi sama kwlaikha. Nini comment rok kun jaga miss kwrwi khe bwle Hampu. Tongadi kisa, i doha kwmwnai. Do, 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 do. Naisingwi tongo do. Naidi to tongkho. Naila. Namo. Ang tamo, ang berainani phaikhe nini para phainai. Phaidi, phaidi, mwnai Kishore kok kwrwi, berai phaidi. Beraina bo nango. Salaidi. Hai, joto baino kok salainai bwle, nwng khe tamo abo, borokno salaidi rok. Jotoni comment o porinai, joto baino kok salainai. Tabuk sani namo bwkha kisa kwrwi hai. Kok kwrwi, nwng live stream o tongna muchungya khe tongna muchungya, ang bono no tongdi hinmaya kwpal. Tamo change khai phaikhe o mwnai Tiprasa editor. Tamo nini pic rok change khaikhe sa kwpal. Tamo Jio hwnwi ba phaikhe sa bo. Ha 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 ha. Ang saya. O, tamni bagwi saya sa. Bwkha rok tamo kisa sana muchungya da. Tamo joto joli tong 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 ha ha. Tamo tong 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 rok hwn phaibai khe kwpal. Mwnai no. Tamo tong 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 rok hingkha hino. Kwrwikha. Bai mai de wathaka. Mai wathar yako mwnai. Nini bai mai wathar yako. Mai rokno kisi kisi o ang le. Ang bo tongya no, not my special. Kok rwya ko, tongya khe tongya, kick out di honai, jao. Tongya khe tongya, jao, kick out di honai. Buphuru mai wathar nai ba, ako. Ang tini mai wathar ya, mwnai Tiprasa editor. Ang tini mai wathar ya. Mai kiri o ang. Ani di, oi, twma kok ni namo. Bwswk wngkha ba ni namo dam. Dam da wngkha ba. Ang Bangalore o se kwpal hamya buini tamo. Chakri khai tongo. O, tamni buini hamya bangma sa mwnai, mwnai Kishore. Kaham se. Nangya ang bo. I, ta nangdi, ang bo nono nangdi hinya bwle kwpal. Ta nangdi, ta nangdi. Who are you? Wangsing pongjak. Who are you? Ma wangsing pongjak phu. Tamo toni kha do, tangwi se mwnai Kapil. Nwng khe tamni tona hinu kasa. Thangbai, thangbai de ako, support ta khabai de ano. Nangya. Thangbai de, thangbai de, aswk joli khe thangbai de. Ta tongbai de. Bai ano bulum. Sabono. Sabono, sabono, mwnai Kapil, ai ko mwnai Tiprasa editor. O mayo, awa hai rok salai glak. Ha ha, ta mwnwi sa mwnai Kapil. Do, kunui amo International don phuru. Jephuru ani dam kwrwi no, aphuru no sini wano. Nono kebo dam kwrwi, dam gwnang hiya kho ble. Hai diba? Sabke dam gwnang, sabke dam kwrwi, a kok ya ble kwpal. Ang norokni comment, jotoni comment bo poriwi tongo. Bai tumku. Tamo bai tumku rok hinwi swkhe mwnai Kapil. Kapil, I am international don phuru. Oh my oh. Sabo sabo tini khibai khe abo se yak tisari. Kira khibai khe. Khiyawi rok ta phaibai di do, khupui rok manam bainai se. Wangsing. Wangsing ko wangsing. Mwnai Kapil sa wangsing. Oi, sabo aro. Kes, kes. Sabo aro kes, kes po. Tam kya, banala bena. Tamo buino no like rwkha. Hambai mwnai banala bena do. Like rimani bagwi. Like rimani bagwi hambai. Yes, I am thik. I am thik po. Dol kaham hai khe no ani kunu dam kwrwi na. Hai nono sabo dam kwrwi khaiba kwpal. Nini comment bo pori tongmole hampo. Tamo aswk nwng negative uansuk hwno bwkhao. Chakriya. Tamo chakrusi khaio. Oh, chakur da khai, chakri khaiya. Mwnai Kishore, kok kwrwi ako. Boi rohorjak nai se kes kes ta ong bai de kho. Boi rohorjak bai se po kes kes tang bai de kho. Mwnai Tiprasa editor sao. Yes, I am thik Tiprasa. I am thik Tiprasa po, mwnai Kapil khe. Ha ha ha, mwnai Tiprasa tamo mwnwi kha hino. Ani tamo aro chuwak nwngnai, nini aro chuwak nwngnai, nwng phaidi mwnai, nwng phaidi mwnai Banula bena, kok kwrwi nwng phaidi, nwng phaidi. Nwng ano hampu ta nungdi, o mayo, nini bumung se hai hinkhe tamo nungnai se, hinkhe tamo nungnai sagra di, nini mung tamo, nini mung khunai da hinkhe sade. Tumi Tipra na Kapil, tumi wansa bwsa tok phai naisa. Oh my oh. Mar wngkha mwnai Tiprasa editor. Ang puja phuru phaikhai nini nogo phainani. Phaide, phaide, mwnai Kishore, kok kwrwi. Phaide, phaide, sinina nango do. Sinilanya nango, chwngbo jotono. Tamo? Saras ang ani mung. O ma, tama. Saras da? O, kok kwrwi. Hinkhe ba Saras nungan ta? Nini bumung Saras da, Saras? O, o. Saimankha ako. Ang tini tamo sinjo baja bai se mai chanai. Sinjo baja bai mai chana pho, ale selengkha mwnai. Mwnai Tiprasa editor se, ale ma nangjakha. Tiprasa, ha ha, Tiprasa po. Sanjoy, boroni, ha? Sanjoy? Ang wansa se Kapil. Mwnai Tiprasa editor wansa se po. Ang, o, o, kok kwrwi ako. Mo Kapil, wansa boroni phayaro. Oh my, sido. Mwnai Kapil bo wansa boroni phaikha. Swngwi naigra di bono. Nwng boroni wngkha wansa bwsa hinwi mwnai Kapil no. Ang baireni bwrwi bai se kaijak tong sinai. Kok kwrwi mwnai, kaham kok. Baireni bwrwi bai no kaijak mankhe sob theke kaham. Kam kum khaina nanglak nwng mwnai Kishore. Sob theke baireni bwrwi no kaham, buji gwnang. Kok kwrwi, kok kwrwi, bwrwi bo naithok naithok. Kuphur kuphur dudh thai manano. Kapil ta hapde, o mayo, tamsa. Tiprasa mohora hai mora. Tamo Tiprasa mohora hai mora. Oi Kapil, wansa bwsa ta tamo tok phai naisa, talka lathi phungsa. Ta joli di do. Pa, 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 kok kwrwng no bole, mwnai Tiprasa editor bo, mwnai Kapil ta joli di do, bo, bono no phaini kok sao mwnai. Tiprasa, Delhi mein hai Delhi. Oh mayo. Go and tamo site Kapil. Hampu hwnkhe bwkha hinsa, bwkha sitra se, bwkha sitra. Tama bwkha aboni nabo. Ha ha, tamo khe mwnai Tiprasa. Tamo ta tarok rohoka phungsai baino. Bai amar net khatam ho gaya. Pa, pa, pa. Aswk bai nini net paikha kha mwnai. Mwnai Tiprasa editor, nwng aswk bai net paikha kha, twma tamno nai aswk net paila. Thut hapo, twma kokrok sani namo, pala khaya kok. Kutule, ani live ni ta phaidi. Tal sogya bwsa. Giyan kwrwi jani sago. Comment kaham kaham khai tongmang tongmang tamo bo kok sitra rok wngkha sa swi bwsani kok. Bwtwi jada bo. Tripura phainai. Phaijai, phaijai, mwnai Kapil Tripura o. Iya ko, sinal. Hi swi bwsa. Nwng khe swi bwsa ya da? Nwng khe sinal bwsa. Posu bwsa. Ano de hampu nwng. Ano de hampu nwng. Ha, ha, ha. Nono no, nono no. Mwnai Tiprasa editor. Nono no hampu nwngo do. Tamo mui bai. Ang mai chaya, mwnai Kapil, ang mai chaya. Bakpar chalak. Ha, sabo bakpar chalak. Ani LB o walaina rok ta sengdi do. Naidi norok, ani LB o simi naiya na, norok joto LB no thangna. Keboni live o aswk walai kaijak kwrwi, tangwi ani live o hwnkhe aswk walai kaijak wngna nang. Sagra di. Bai motom ridi ano. Riwo riwo mwnai. Bui tong kho bwla. Saichung phuru rinai do kok kwrwi. Ani mwnaino motom suna tamo bana. Apo ano se nungo bupha. Ang khai walaio bai. Ni nugui tongo nwngno walaio na, mwnai Tiprasa editor. Nwngno walaio. Oi bai, sadi mwnai Lakshmi Tiprasa. Sadi mwnai hor kaham do mwnai. Mwnai Lakshmi Tiprasa, Nisa Tiprasa, sadi mwnai sade. Hai phano bui walaina muchung khai angbo walainai. Ao kok kwrwi mwnai. Abo to kok thikno. Bui se walainani muchung kheba nwng walaiya kheba na. Tamo wngkho mwnai Kapil khe, tamo wngkha, tamo wngkho. Ha ha rok rok bai kha. Nini le kwpal kaham, ani le kwpal hamya. Baire o se samung khaima tongjao. Atiya mwnai, jotoni no kwpal kaham. Kwpal kaham wngwi se nwng buini desh rok nugui o. Buini desh rogo nwng sogui o. Ang le kwpal se hamya, buini desh rok nugui ya. Twma bo Rebel of Thung rok. Oi Nisa, I love you, my jaan. Mwnai Nisa, I love you, my jaan hwn tongkha, mwnai Tiprasa editor. Nisa, nono hamjago ang. Ha, mwnai Nisa, nono hamjakgo. Ang nini tamo rup kari nai tabuk. Saboni rup? Do. Tamo? Understand English, Hampu. Why talking to me? Tripura Delhi phaidi, Tripura Delhi phaidi po, mwnai Kapil khe sao. Nini para biyang ba nwng ano hamjak? Ha, nini para biyang pho? My Tiprasa Editor. Mwnai Nisa nono swng tongkha. O tamo Sinju channel bro. Tamo? Oro Sinju channel bro. O chanai bro. Sabo Sinju chanai bro. Mwnai. Nisa, ani para Khowai se. I love you, Nisa jan. I love you, Nisa jan ko. Rupa, Rupa, Rupa. Tamo Rupa, Rupa, Rupa abo? Tamo to mwnai editor. Tipra Moda. Tamo Tipra Moda hinko mwnai, mwnai Kapil. I love you, Nisa. I love you, Nisa po. Kisa I love you hwnkari mwnai. Ang thangsinai bai. Tangwi. Mwnai Nisa, tangwi tangwi tongari mwnai. Comment khaikhe de. Tamo ang hai borokno sabo hamjaknai ba? O, hamjago mwnai Kishore, amo haiya. Tamni hamjakya wngnai? Name tamo? Nini name tamo pho? Nini name tamo pho mwnai Tiprasa Editor? Ang bai bisiya, tamo ang bai bisiya rok? Tamo thangya. Nisa, thangya pho mwnai Nisa. Ang nono hamjago Nisa, nono hamjakgo. Jewel, hi mwnai. Sare sare, hello bai, hinkhe ang oi mwnai, sare mwnai Jewel, kaham da tong, tam khe tong. Hello, mai chanai, chasinai. Mai chasinai po, mwnai, mwnai, koni saka. Kaham kwrwng do, o, kaham kwrwng no, ang bo mwnai Jewel, nwng khe kaham kwrwng da? Ma hamjakgo, hamjakgo, mwnai Nisa bo. Ani name Nisa ni bwsai. Tamo e hinwi rikha so. Ani name Nisa ni bwsai e phu. Online extra sabo? Ang saimaya. Kubui de hamjak Nisa? Kubui de hamjak pho mwnai Nisa sakari doti. Sakare mwnai Nisa, kubui de hamjak pho mwnai Tiprasa Editor no? Ma, kubui ni hamjak pho mwnai. Extra sabo, ang khe tamo hwnwi sanai sa? Ani bwrwi le ang bai walaijak se. Tangwi sa mwnai Jewel, tangwi walai le. Ta walai lai de mwnai. Kaham khe tonglai de. Tamo kwtwi chari di phu. Sabo do mwnai, mwnai Jewel, samno kwtwi chari dane. Nisa, nwng bai kaijak ang kubui no, ang chwla ham ham no Nisa, kubui no. Ba, chwla ham ham no po, mwnai Tiprasa Editor bo, mwnai Nisa. Tamo Siddhanta bai ang se mayung malik. Pa, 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 borok kwmai tongkhe mwnai Siddhanta, ani mwnai wngkha mayung malik. Malaya balok suka ble, aswk din. 9ta o duty tongo ani bai. O, 9ta o de mwnai nini duty, mwnai Kishore. Nwng ano naya da Nisa? Nwng naya di pho, mwnai Nisa, mwnai Tiprasa Editor no, Punom no. O, tang lai kha sa, mwnai Punom bai tamo lai kha sakade mwnai Jewel. Tangwi kok bang lai sakade. Ang sana da extra sabo tong bai Rupa. Sadi saiman kha sabo. Nisa comment khai de. Mwnai Nisa, toro tongkho comment khai de, please. Mwnai Tiprasa Editor nono nungwi tongkha. Comment khai de hinwi. Comment khai de mwnai. Comment khai de mwnai Nisa. Bai Nisa comment khaya hinkhe ang kebo tamo ang kapnai, kapya mwnai, khainai khainai khaya ta. Kwtwi chariya hinwi joli jago, kwtwi chari di phu. Hinkhe nwng tamo chariya sa, mwnai Jewel, mwnai Punom no tamo kwtwi chariya nwng? Sana da bai Rupa, swngdi ano. Sadi, swngwi tongya diba, sabo? Tamo kahum da tongbai? Mane, mwnai kaham no tongo, kaham no tongo, kaham no tongo. Nwng khe kaham da tong mwnai? Nini mayung rok kaham da tong bai sagre, mwnai Sidanta. Nini mayung rok kaham da? Rang kwrwi. Uhu. Tangwi rang kwrwi wngkha sa mwnai. Nini bai no saimaya da nwng? Mai cha sinai, ulo malainai. Mai cha sina pho, mwnai Tiprasa editor, mwnai Nisa, ulo malaina pho. Extra sabo tong nini live stream o. Ang siya hama khwnai ra ham pho, sabo tong. Norok se sinai sade. Tamo kap kho, mwnai Tiprasa editor. O mayo, Nisa hani kap kho, tongo di mwnai Nisa tai kisa ni bagwi. Dukhu nangjak tongkha, kisa chana bagwi hinwi. Mwnai Kapil khe biyang kwmai jang thangjao kalasa. Ang hamjago nono, ang hamjago. Ulo bai nwng live khaidi. Bo aphuru naithung. Hamjak pho nono mwnai editor. Mwnai Nisa bo hamjak pho, ang kaham khe no sai mano. Ang hai khe ta swngdi do. Nono tamo swngba ang hampo. Tamo chuwak nwng tharjak hai abo brain sor kok sa sabo. Bai, bole ani bagwi thwi manpho. Ang le bono hamjak sukha. Bono logi no thwiyasak tongsinai ang. Ao kok kwrwi mwnai. Hai kheno tonglai do. Mwnai Jewel, thwiyasak no tonglai di ani mwnai Ponom bai. Thangsinai bai, ani busy tongo. O, da ako mwnai Kishore, hambai, hambai, hambai ako. Busy hinkhe ba. I love you, Nisa. I love you pho, mwnai Nisa. Nini tamo internet ni mung sade. Nini mung sade pho. Mwnai Nisa, nini mung sagadi pho. La, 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 la. Ang khe uri, oh, tamo bwsai da aswk amo hai kok sa nwng. Tharjak da name ang nini bwsaiya. Tamo hwnkhe wng hampo, ang le nini kok bujiliya. Tamo wngjaokha, mwnai Tiprasa editor khe aswk wakhiri kabo khasa. Ang kebo bwrwi bai kok sakai nai ang Ponom bai bujaknai ang. Au, mwnai. Ta sadi ta nwngbo kebo bai, mwnai Jewel. Nwngbo kebo bai kok ta sadi. Ani mwnai Ponom bai simi kok sai tongdi. Twma bai bo pungbai kha, pototo patara, pototo patara khaiye. Mayo. Tamo watch time, watch time. Tamo watch time, watch time. Kono bujijakya ang hampuni kokno. Ang Jewel ni bwrwi Ponom no se hamjago. Oh mayo, ta khe mwnai Jewel ni bwrwi mwnai Ponom no se hamjak tongo kha po. Mwnai Tiprasa editor hinkhe nwng online tongo. Aha. Ang ba online no tong ta, tamba. Hai Rupani bwsai, tamo kumui kaham da tong. Kaham no tongo nini kumui. Ang Juyel ni bwrwi Punom no se hamjago. Mwnai Punom ni, ei mwnai Punom no se hamjago kha po, mwnai Juyel, nini bwrwi no hamjak tong kha po, phaibai khe de. Sapai khe de, sapai khe de, nini bwrwi no segwi tong kha. Mwnai Tiprasa Editor seka, seka, seka. Ani mwnai Moniris tabukbo phaiya kho.